Mbara Nteri ani Jenyoron Amba fo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Masa o kamasa Samuel tigi ala dugukolo tigi ala dan fɛn bɛɛ lajɛlen jigi tugu masa ala anw dara ni ala in na ala e ko mɔgɔ min tɛ si ka dugukolo sanfɛ k'o bɛ si a jukɔrɔ ala an bɛɛ y'i ta ye wa an bɛɛ bɛ segin ala ma sankolo tigi ni dugukolo tigi min ka layidu tɛ wuli inna wa'adallahi haqqun fala taqurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaqurrannakum billahi al-gharur sankolo tigi ni dugukolo ka layidu tɛ wuli a tɛ wuli ala an b'i fo an b'i tanu i bɛ fariman de kɛ i bɛ kunaman de kɛ i bɛ gɛlɛman de kɛ nka ala i tɛ juguman kɛ ala i ma deli ka juguman yɛrɛ kɛ ala ɲuman kɛtɔla a bɛ hadamaden kɔnɔ ko ala bɛ juguman na ala ma deli ka juguman kɛ dugukolo in kan fɔlɔ awɔ ne badenkɛ ka wagati de sera alwaqti tuma dɔ la n'a balola a tun tɛ nafa ɲɛ dugukolo in kan tuguni tuma dɔ la n'a balola a tun bɛna kɛ yeko fila ye tuma dɔ la n'a balola a tun bɛ kɛ doni ye balimaw kan ala tɛ fɛ o de ka kɛ ala ye ne badenkɛ wele a ye ala ka wele jaabi wele kan kelen jaabi kan kelen o bɛ ne ɲɛ cogo min o b'aw kelen kelen ɲɛ ala an b'i barika da an faw y'i ta ye an baw ye ala ta ye an denw ye ala ta ye an balimakɛw ye ala ta ye an furuɲɔgɔnw ye ala ta ye ni ku min b'an na ala ta don ala an b'i barika da i ka lajarabi kan ala jɔn minnu jɛnna n'i ka lajarabi ye i y'olu tanu k'olu kofɔ i ka kuranba kɔnɔ wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون أني سامولو تجي بمانا بمابانا ندوكو كولا تجي بمانا بمابانا أكون كجو نبنا ولا جرابيسا mbena ula jarabini na fulotnye mbena ula jarabini kongoe mbena ula jarabini jatiga we aya fokana akude bena ula jarabini sae mafenye tie kono femi kagele komisaya mafenye tie kono femi kakuna komisaya ala ne mafenye tie kono femi kagele komisaya te ne bade muso ne lamelike baka ngoni ko kita dabla duwa kono saya de bena ba ni ko kite hasidia dabla saya de bena ban ni ko bensen konia te dabla saya de bena ban ni ko du datigandala te dabla saya de bena ban ni ko kite ko morsola ni melekel mautu ya joy kadala dongodo ite murso yituguni ni ko kite date ko mausola ni melekel mautu ya joy dala dongodo ite nyuma fotu kuma te juguma التكبير asa de be ko bansa baden jugu ko kate baden jugu ya dabla saya bena ban kasnam so jugu Snam so jugu hey jenyogon jugu teri jugu nyuma fonya na jugu man fon kofe ube yeli fe ko masha Allah ube nyana ki son tike kofe sa de be na bani sa na dungu da bebe bawdo ma fenye tie kono femi beto ayo fente akomi na ula jarabi akonga ne mana la jarabi ngaika niko ala jina mani ndey ngunchi la ala on balmake ya mine amine donde sira on ya do kay do mi fo ala ye ko sira foi make ala ko tigu ku ni sondia ko nu ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ko de
jomu kan ka kufe ka yafauma ku kanda Allah ni ala yafarima ka hineila ki kanda ni ala ni sabaki be nya so be la haraso wa ala ko na yasa gelen chu mo minka woni dala gisekira inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ambe ala tay ambe be sege alama kaw ni sondia kale ala yo jonde tan ayi kanda ale ba ka hine jigika ale ba ka ya fanye shima ne ba fon bade musoye no e jaye kaka jeni ala kala tige koni ala ye jon kanu kaban ka bi peze de kilaje ko ba fon bawe ka fo bali mawye ka fo sigi nyowe ne ba dam ne nyetla ni ne bade ni awo Islamaya balma ya juru ka girin ka teme juru beka ala njana ni kala tige ba fon bade muso kaka jeni ala kala tige me sosoro ka fon bawe ko ka jeni ala kala tige ko nu ko denga kele tara ko ala e dota dendu minana so ma da kele ko ni dota ko do balulembe ku ka fa alhamdulillah ni kashira ko ala yi demine ibe taso ala yi dota minala o ka chani tay muso do wolola denge chetani fla kele ta bolo be asigile do ki bolo do adako ala ya den tan fla be mine kata na yi chene musoni dendu accident kele mobli kona kele te mi aneno denkeni fla abe musoko ba do bolo kele me fancy kele bien donc kele so ma dafe 10h ni tuma foi te dinge folola amusobe toglila ka daraka glanka nyeka dama daraka dumba ne melekel mautu ko fu banaya ka don ka beta kuma chefe atara che shudalen so glanka musogorba denjani fla musogorba kashida mle kashitiba tumado kashi hinede na damateme mandi alai dafa ula samanti ala nya sranye ba okuntigi tawhidi ma nyama domina ya denke da kabun kono ibrahima aya da mami ne mo ko mo te kashi jananza la ye galunte sani foi te kele ni ma kashi be mun ke femi nyon fla te ke dinye kono amba denke mi tarate na tuguni ko ifa nyon were ale ka ko bana kaba balma ya bana jenyo ya bana deni masa ya bana iba kashi de kesa ka kashi ke ka buidu sukuna kule de mai kuma de mai ne taknyana ne halakira ni ya fodo meleke obi danga de mana mi fo ba fo ka mina ala be halaki jigika nga wallahi ka kashe wajibi de ni ma kashi sa la ibe munke femi ka tuguni tie fembe ma fenya min ka gal mai ala kira kashira kisini ne ma ba dans on la samati ma de hile ka temeni chenga kakashi fanye gisabe kabi adenda le kakaburu kono saba unana ko Mustafa eke fana ako Allahu akbar ako latiga ubana ako ne be hine ndu sukume ka hine ni ndeina ako mo ko te hine ala te hinila ne sa akira ki nyaji maseka boko no mante de tiji de kakashi mo ko tu sukun chale ndo ala te hinila amma in kono tamasira nyumante ni ya yeki kakashi ka gele iti se kakashi to ka kakashi provoquer sokono to ka tisigi ki miri kabula iki miri meleke una dona yere no fe iki miri domina obini sensiri ki polo siri ki dafa kwa mugula ka kushe do ila ka duguma sira flafa wallahi to ka miri ni dai duskumbe magare be kashi ngamusoko ko baye kashi damnani kuma ala ko dengeli flami bi bolo de ko be klebi nan de do ni nyogo che ka be nyogo so wallahi ko mi ke den tan o da to ni den bi bolo kana jama de ma be bi do ma te shini don de muso yu disi ko shia ko den be mbula chama ube waso ube kuma ba ufo ado be tasuma do na sola ka den be ni mine dongele den tigi kera den tan ya me waso mi na ala e den do ma watilka li ayyamu nuda wiluha bayna nas Islam muso ala be do yela ma joni nyon chede adama den ka setu e ka sabali adon ki be se kola iki toto adon ki be se kola ika sabali sigila adon ko sebiye adon ki che ka bare bi ka tonoli dabla
Una na che jananza ke kaba. Musoko babe kuma. Abe kashi. Abe kuma. Abe kashi. Allah, foi te seka dena ba farani sayade. Ati. Ode atolla jarabi bado deni ala anye shimani janana ala kala tige sa foi ta la fu aljanna. Deni flana me fansi. Kuyo were kana bannege ko ba de selino ka supporter annana abe ka bannege nege abe kuma kan dumanu fo bay ani babe dominique ani babe wuli ani babe sigi abba hakli sigile ay moto tike do wele ko nyama e kambla nga papier do be meta francis ni ngene meto papier ko nyene bo ayela la moto tike ko fe yomi usira ben ma do ben yela la cheni shuka ka noni ka kulo dai lo yorobe mi me ka moto bulali kala mo washi parce que melekel mautu mago kume cheni de lawo c'est que la fly kashi maba kashi bana ama famba we ko ala mani nyon kula de kay min kula ko yu ma de ku ka jeni ala kala tike donim baba hakimu ala nyesranye ba jondo yida abeka suno denje saba ala wode kalfala ayaye laha kena nana josugola adenge kamale mo flami ko fatwa agelele siratuka kele nana kini bolo mine kele nana numa bolo mine sogola fedo snaka foyete ko ala kuna aso itenga sabana fana ko fatwa ko ala bika suratu no be do aljanna la kite nyinga Atakbir aya nyele yoro mi do ataka ta wulo denge ni sale so recherche kono awo ako ala kone ko de ala jake bene fe ala kone janani kala tige kien 2 minutes ya ne de kuni dentige kamale mo saba ya benni mine katana ye ala fi ala yo kene ka aljina so srade jien tew ni jie so ni mala har so mumbi bolo ni do baso ni do na wouka ka wali chen damina kasi ka ki kelentae dum so ko ngana musoba ni kewo ye ni ala ti bolo mumbi bolo ni ma ala so ye muso ni e che so sabi ni che bonyo wana wallahi ni de chama so ka dufa na mi se ala ma fenti bolo ni na folo so an yera ka kuma ko min be bolo ka nyon tem fade bolo ti magola na folo te samantia ye koy zalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadl azim abe samantia doa inna akramakum indallahi atqakum aw lamma bade aw lamma samanti mami sana alani dum ayate ala mo teni na jongolo ni sara do mabana wallahi ni sara do ni jigna kabun kono na so ye du ngara dabara bay ba fo ala hande ko ngawulo bubu ala ka sala amba famba nyumai ta famba dim sui sen ka kuna dim seni saya bana mada foi mada ka moto tayo mi kometa hospital la ngolo be ndimi dami na yo yele ka bo fi amase ka do dakile fetu ko bana ala wajulu bana ne ba wajulu bana ne jenyo wajulu bana ne te wajulu bana wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin no kunte ne mami benda de bi kunte kuma parce que masai ji kono sami na be mo toucher ka teme timsini sayaka kamale ni saya ani bana mawudi ani bana mada manyeta bana nina fui tala ko wolo bendi mi meta hospital la kana melekel mawtu ko be ki kono kini baka nyoye bana kini bade musonu ka nyoye bana kini dukono mo te nyoye kawta fotuguni kini lahara kaw de bina fo sisa hey ante manke ba anga juguma ndabla am bade kede tarakunu jonta isini al ilmu inda Allah nele taishini wa ede kado wa au jonta isini jombe ni don bebe fiento tamala الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا نبدي مسو نبني أكون واجو كي واجو على كوي أنا كوسياني نيرمايا
ko nya ke la jarabi de ka adama do la je ko jombe na go mursola jombe na badin jugu ya dabla jombe na hasidiya dabla jombe na bensen ko nya dabla jombe na harmudun dabla jombe ni dabo wali sugola musafuno jombe na jena ya haramu bogotiginu jombe ta pilili blaka kuite wolo nugu de na sa jombe ta almetini bwa yerla jombe ta strile bwa de wolo nugu la ka se ka sabali ka jena ya dabla jom demseni santan saba planiki ba bela abe ko ku ku préparer jena ya kama machima préparer ça ya kama kama meleke ni ta chugo yayi musoko ba jombe na clear bwa ni nyonche bwa so fitini jombe be na bwa musoko ba bonya sigila jombe na no ya kesa jombe na kansna gele ya ba de afade nya jugu anyo ko matige apati jombe na dabla alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala jombe na shuke na fla jode jombe na disaka ki sutuade ki sembo itisi bolila ki sembo kuna ngolomblana jombe ni sembo meshi badoni shoni badoni nyeshi dona jombe na fade nyabla jombe na koloshita kazikuru chaman kesa ki dabo mo sokola ala ko sayani nyana maya nyake na jarabide kabla au kelen ko ka au peze ka ulaje ko bamba to ko tetu ko taranti ka wajuli ke shu kama de la peut-être na ye do ke danyuma be jamana mo tado mo do ko amina alhamdulillah ni ala yo do mine ango ala ka hinala ala ka ya fama be ko amina jodo be ala bulu fini ko to la ye ko to la luni ala kadi nunu kuma na shufe ala ba jabi kana muwaye kadala kana muwaye katikala ni muwa masaima baglana kana maye misiri kono kadala hai kana muwaye kare kono ko fini kuntamba la kibe tigala de mafo ko fini kuntando kainde ga muwote jonu mando la akana muwo mine uye ko ma yeko e muwo tromper surtout bamako ni ta yeko be yeko febi ibe ta erreur la Atakbir. Awo ala mago be dusukuni la nyo fo bamako be ngam mago te maw nena tuguni na so wallahi ala mago be malien nena bebe do aljanna kono ala mago be dusukuni la nembe ka mami fa dusukun fina ka teme konka ala mago te dala ala be dala je no so dani dusukun tara ni noyi na malien da ba fo chu dusukun ko cha a cheka janna Islam muso a cheka janona ne badu a cheka janona an kamana gana an jola an sana ni dogo sisa kamina na tigi duskun kai ake wale kai abe ba oke ala fe shufe mugotani ala chejo enya ba ta mato la kare kona ali fini yana matala peut-être pour sindo bala te ola fule akana jona jo yeto ko fe betiga dolani ala kadi no dobe jamana ya loko ko amina ala be do mine no to anteni sanga insigi anteni wajulu insigi sabato kama de ameni sigi ena mo yede kama parce que bamba to e kaburu kaba kabip mami ay mutota ki kunda docteur soka kaba dona hôpital kono na e melekel mautu yoni aya ta yoro e kaba anti wajulu kale kama tukuna ale klalaw nyana ma de waju shube waju de aw ye jonye kata fo shue ko wuli ka mor ba dabla shu baden jugu ya dabla shu podi mun dabla Eshu ite ko afoli dabla ayo memi ibe tijo kabudo na ngiba sanfela de akono na be alabulu hali sisa ni tari jole baden keni kabukuna ite fuime kaso kabako be kono nana na so yake kanye ibe taso kabukera raudatu miliyadi janna na hani jo kabukuna ito yo sanfela nche kainga tugumana ala de odomba meleke yeshe on badin kema hala be takaburu yo mi abe televiser anya ko kaba gode ato ma fenye jin kono femi ka gele ni sai mai tabu yeshama nakanga ta aljanna la yo ye kaba nakanga ta tasmala ala kana kishi ala kana on badin kenye da aka fiyo ndani mo fatu ani beta yo mi bai onyo mu nyanta ula folo fui anti barake ante tubi kasegi alama
ante boli jona ka ala ka yafa ɲini ante boli jona ka ala ka hinɛ ɲini ante boli jona ne badenw ka ala ka porte ɲini aljanna porte an ka boli sa aw kana sigi tugun a ye wuli ne baw ne badenw ne jɛɲɔgɔn wagatiw sera alwaati e ta wagati sera ne ta wagati sera kana jɛɲa i yɛrɛ la dɛ Mohamed Mustafa ko saya ka su adamaden na ka tɛmɛ an sen kɔnɔ samara kan ko samara min ni adamaden b'a ta k'a don i sen na ko saya ka su i la ka tɛmɛ o kan k'a ka su i la ka tɛmɛ i kan pasa kan ko mɛlɛkɛli mawutu bɛ adamaden kelen kelen dɔ dugukolo kan ka tɛmɛ i fa n'i ba ka dɔɔnin kan a bɛ tɛmɛ nin kan wa an bɛ mun ɲini tugun n bɛ n'a ta sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye Allah subhanahu wa ta'ala a ka jigin kitabu a ye kumakan barika mun fɔ a kɔnɔ kumakan 2nan o ye Mohamed Mustafa ka hadisaw ye kumakan 3nan jɔn b'i labɛn ni saya ni fɛn jumɛn ye an bɛna ɲɔgɔn bawo nin kumakan 3 de kan bi nka ni lansara surunyara an bɛna a tigɛ a bɛ wuli ka seli an bɛ segin ka na kana ta an y'a bila yɔrɔ min ni ala jɛna n'o ye inshallah bi idnillahi ta'ala n bɛ n sara ala la dɛ n'o tɛ n ye kabako ye dɛ dugu dɔ la muso bɛ wajulu la a ko ni lansara selila ko ni lansara banna ko n bɛ segin ka na n sigi wajulu kɛnɛ kan ka seli ji ta ka seli k'i to lansara seli tapi ka dɔrɔn mɛlɛkɛl mawutu nana ale yɛrɛ ni minɛ ne fana tɛ n ta in kɛ cogo dɔn koyi ne b'a fɔ aw ye de n ko ni ala sɔnna n bɛna kuma in daminɛ ni lansara sera n'a jara ala ye an b'a bila yen ka segin ka na nka ni min ka di fila ye a b'o fana kɛ sankolotigi ni dugukolotigi ko kullu man alayya fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram silamɛw an ka baara kɛ k'ale ala k'a ye fɛn fɛn dilan diɲɛ kɔnɔ k'a bɛɛ bɛ ban ko fɛn min bɛ to ko y'ale ɲɛda de du muso b'an kana ja ye ni ne ka ko bantɔ dɔ koyi kɔrɔma tigɛli jugukɛla ba n ko ni ye maliyɛn muso ɲininka a bɛ k'a kɔnɔ ko mɛlɛkɛl mawutu ɲinɛna kɔ saya bɛ ka na an ta de yakti ba ta cun kan ni silamɛ musow ɲininka a b'u kɔnɔ de ko mɛlɛkɛ ɲinɛnen d'u kɔ tellement nimaniya taara ka bɔ dusukun na an ye du kɛ jatakarala ye fu min kan ka kɛ mawaddatan wa rahma o yɛlɛmana ka kɛ janɛmɛ ye n'i donna furuso kɔnɔ bi kan sina ni sina yɛrɛ o bɛ furu nɛgɛ wuli la fɔlɔ ka cɛ ta fara o kan ka sigiɲɔgɔn ta fara o kan hali luwanse gansan a kɛra kabako ye diɲɛ kɔnɔ bi ne dabali banna ne siranna fɛn bɛ k'a sɔrɔ dɛ aw ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn la dugukolo kan ko nin bɛɛ de bɛ na ban ko ala ɲɛda de bɛ to e bɛ ban ne bɛ ban dugukolo in bɛ meleke o de y'a to ko ni adamaden bɛ taama dugukolo kan k'i bɛ dugukolo mankan mɛn adamaden k'a cu k'a sumaya k'i bɛna don ni dugukolo in kɔrɔ k'i sumatɔ dɛ diɲɛ sɔgɔma o sɔgɔma dugukolo bɛ kuma adamaden fɛ nka adamaden tulo tɛ nin na koyi n ko ni ne yɛrɛ taa mɔriku kɔnɔ ni n ye denmisɛnnin fitininw dalen ye don kelen donna mɔriku kɔnɔ n ye 2 ni 2 dalen ye u baw yɛrɛ la dɔɔnin ala nin bɛɛ ka kalifa minɛ suko n'a dugusajɛ a 2 dalen fini dɔ la taafe kelen k'u 2 bila a kɔnɔ k'u meleke k'u da gilasi la ne ye nin ye dɔrɔn ɲɛji sira 2 jiginna n ko ala n ko fɛn min ma n'i diya i b'o de kɛ n k'i bɛ fo n ko n'o tɛ ni mɛlɛkɛni ninnu ma fɛn kɛ ala la n ko an ka duba kɔnɔ muso b'an kana san 40 san 50 bɛ cɛ nɔfɛ kɛlɛ ni kɔrɔma tigɛli ni hasidiya ni juguya la ala n ko maa t'i ka ko yir'i la i kan ka min kɛ i b'o dɔn n'o tɛ walahi ala minnu bɛ yen nɔ n k'olu fana ma fɛn di ala ma koyi n ko nka ala i mana min kɛ o de ka ɲi ne dabali de banna o ne ma fɛn kɛ ala la olu 2 dalen filɛ dagabanaw b'anw ka du kɔnɔ olu bɛ ɲɛna ka ɲɔgɔn tigɛ ka ɲɔgɔn ɲini n'a ye ala ja ni ala ka ko kɛ cogoya kɛ a bɛ nin denmisɛnnin ninnu balo ka maakɔrɔba damatɛmɛ mɔgɔw faga ka t'u bila mɔgɔ kɔnɔ nka ala b'a yɛrɛ sagoya la masaku ko fɛn bɛɛ bɛ na ban dugukolo
efe du grobine he sigida la nafi muso ibe beka sokono ni do kala me bito fondo yi nti maka du donde ka bi kele mali wajulu kele ara ni kuma na ni ma do fi man kashila be do je man kashila ni kuma na kaba ha ni kansa ko ni kadide abi so ayo to ko de fone samule tugu ni tugu ko tigi inye ben du sukuna fata Allahu al-malikul haqq nenna kalete mala tugu ko kan te manye da do ko mi mak mi le makama ko mi ka kuma ko summa wallahi ne be kuma ni alay ala mi hinana tanka ka barangi ni tugu ko kan ala mi choisi zalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim ala mi samati yake nte waso wallahi ne maguti manye da la ko mi wajuluke nti ma mi ne makama ko mi wajuluke be wajuluke parce que nka wajuluke ne mama be ne ka wajulu la me be wajuluke chukodo akana bana nyoma la akana nyoma to ma shifoni ani ne ma wolo malla nye doni nge ansagwe ma shitse ka malifoni to ta santani ko ke duba kono jombe tu foni mbesi gidado dinna mima ne mami na na ibo nyela kuma fo no bora bi te siri to kele fo o mi fo ibo foni ni mona mi fo ibo foni ngo mali société sigile ndo ni ne bi ta galon gla ka dala ni la harate bo ko tala ko ta fiye ko don kele ka ko bebe ba ko ne ni e kamina ta nyogo so la to ko le be ka kuma ne e ka so ma ko karsa den karsa ki hakli tu yera la ka tu ka suma ni dugu ko le sanfe ki bina donner de ko ki suma tole ko tuma dala ko ne dugu ko yoro do be ko aljanna sodo ko tuma dala ko ne dugu ko yoro do be ko tasuma sodo ko wa ki mona bara min ke ki bito de so re nyene dugu ko ta doni ko dombi nyekata masa baqiya laka fanye kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziya minna wa udkhila al-jannata faqad faz wa ma al-hayatud dunya illa mata'ul koni ma fen yo ako aya do ina kale nyeda de beto wani aya ina ko ni ma fen woni ma fen koni betu ko loka tom baden kay mi nene kunu kibina nene amena nene boy mami sa ho reba nene afuate jombolo hali kunu sigile mbeko fo mobli kono ntere sigile mfle mo mama mo tuma be chi tumo do foni ne bana mo ne beta doka janaza ke mo femi dongela be na ne retake ngo be na fo sone Allah o mami data di sa ko maina ka yere be kaburu kono bi ko mami ka debe sa ko maina ko bi ka yere be meleke o bolo sa ala amba nyini fe iba sama domo ka so ane ala kadi nkisha ma makala dubu koloka amba fo de ko ala hina do kanto dubu koloka anga balo doni anga seke ala ya fa nyini ka baraki ye domo nato hali ni nyimi ne ngale besa amba ubesa ambal maka ubesa wada to melekel mauti na dlala sala na yimni mine kata tumami abeni joblu ndala be akama de ulaje sudu ndala be mawye kashila beni kakama naga beni kakuma aba faje Allah aw be kashidela nyen kale ala mi yenda tanke melekel mauti aw fefe sigle flene de bena obeni mine donkele transnam somo aw te fade yalla du wona ya ne bena ko ko na tugu ya kelen sinamo ako ko de ku chekelen ku abe ku kaburu de nkono plasibi ne bena ni mblonda nu tugu ne kale alala ala mi ne kan ni mine meleke hala o de munu flaushina munu be tamala ne bena ni be ni mine o de ato domina melekel mautu e ni be mine ka ba aye meleke unni mine ka jina unni mine ka adama de unni mine ananijo ako alancha ala ko keke klalawa kima klaboy ako ko mo to ayni
ala ko ko kuma ke yɛrɛ dun a ko ala ne bɛ sa de ala ko ko kuma ne ye min kɛ m'o mɛn yan kullu nafsin dha'iqatul maut ko ni fɛn fɛn da k'a bɛ ban e m'a mɛn wa ne ko kullu man alayha fani k'e m'o mɛn wa ayi to kuma na ala ye nimina ɲɛsin a yɛrɛ ma a ko ala ko ne tun bɛ ka n ko tiɲɛ ko nimina tun bɛ taa n kun tɛ hadamadenw nimina tellement nimina ka gɛlɛn tellement ka farin tellement ka jugu tellement ka gɛlɛn masaba tilala k'a fɔ n ye walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastaqi'una sa'atan wala yastaqdimun ni ayen yesa ay do fara nga jatige kam ko ni ala ka wele serima ko wele kankele jabi kankele do ko bine ba chemu so tonyola muso che tonyola muso ngani ya dugutigi te walide nga herete hasidi ko dabali dugutigi buguni tafisila nami maradona boli sona boli ni kuma baliti boli ni kuma na ti boli shiso kona yi iti ka walide on to we na la wa ite sabali ka ta boya ni te sedo na walide on tabali le di bolo ka do da kulu kono do fli la bajila o te yetuni foto ba ko ne ko malmatu mami ko nya fli bajila ka ta de konta segi chugodo mo tubi ka sega la ma jomi to nyini jikono e matu malmatu mami nya wali dem baraka do bola adona nyegen kono de bochu ko tala ma bochu ko di mo tubi ka sega ala ma ba ma ko mso be kola de التكبير ثم التكبير anda kola jaja meleke fana ba kala ni meleke ba ime barala abe barala kabere tuela abe barala congé abe barala hôpital di Malina abe barala Amérique de retour la France de retour abe barala Dubai kono na do na mata do toy mata botoy ani jama kulumbe na o de kacha hey ay camera bladala mamunu be na kulu iraila joye meleke yin ya la fo ministre patomba multimilliardaire asigire do aka bureau kono hani do na aka nyige ngono ka daji to abaye camera la meleke le mautu étage folo teme ka flamante me kana do sabana na ka patron ni bo ka to charge kono na camera mo ye koy ay to anga tu janga ala do police to dala lalo maboni marfa jole be na chi jona meleke konta ibale ya meleke to taba fo ko laluma ki joya mbani be ti ka patron ni mo 3e étage la 600 o be na do ko alay masai ne ko ni sama mami waju to ko tila do da kabana nkaba ko ya ja meleke el mautu ni alay ordre dama ko miniti kilente faraka miniti kilente wala katama kadu ki denu to snola ki ni cheto baro dumambala ne kaba ko yaran sirana ndela ka musodo janaza ke samuga aninani sai kapiran ka ko jugo de atumba fo kachaya muso kono be kalonani de la ayaka shufe kinundo parlemba ani chebe barola ube barola do melekel mautuna na muso ni mine goronto ko kele Allahu akbar chesna afoto Kika sunoko ka teliko de ka baro go yanyo na ya baro ka dobe sunoko de sunoko wuli bali sunoko mini wuli bitala tukuni furu so ay sabali dondo kama baro be bandono la anga chautre ala kama na me muso ka échanger ke ni furu ke abena ban ka da glan kelen kan ka kuma dumanu fo nyo ya abena bandono la wo sai de bena be pansa anga sabali ala de quoi on a chau kama te tu lute anu ka paji tourner lute ka bulu foshi ka bo musokoro fajiri sele salatu blala ka muso lawuli fo muso werasa ba so muso tarla ni docteur wala docteur ko kuni kala mena melekel mautu ate hine ani hine manda nabe hine wallahi abete ko abakono na melekel mautu abe se traverser ka do bakono ka
ani hine mada n'a be hine a te du mɔgɔ sɛbɛ faga ka gulɔmina sigilen to temina dala a te hine ani hine mada n'a be hine a te don kɔɲɔso sange kɔnɔ hali sisan ne natɔ ne welela kɔɲɔmuso dɔ de ka saya la k'a ka furusiri kɛ ka wo tila k'a ba ka furusiri kɛ alamisa mardi a y'i da ka sa n'a be hine a kun b'o to yen ko parce que ko kamalen y'a muso bɔ ni furu sisan k'o ka di kojugu melekɛl mawutu tɛ hinɛ n'a be hinɛ a tɛ don kɔɲɔsow sange kɔnɔ n'a be hinɛ dutigi min n'a b'a denw balo saga la saga donnen furu la dutigi min n'a bɔ o bɔ a bɛ se ka 1000 di ko denmisɛnninw ka récréation wari ka n'o minɛ ka taa n'o ye ka denw kɛ yatimɛ ye i b'o muso dɔw sigilen sɔrɔ seri kunna hali sukoro t'a la ka n'o maa min tun bɛ balo saga la furu la a tɛ hinɛ ani hinɛ ma da ne ka nin bɛɛ f'i ye k'i hakili kunu k'i préparé musow sara kɔlɔnitigiw ka arana yan ko melekɛl mawutu tɛ mɔgɔ kɔnɔ dɛ ayi a tɛ hinɛ n'a bɛ hinɛ badenmusonin 2 ka di foyi t'u cɛ melekɛl mawutu nana kelen minɛ ka kelen to kamanagan kasi la parce que kuma fɔ yɔrɔ t'a bolo bamakɔ teriya kɛra kabako i bɛ taa fɔ min n'a bɛ hinɛ a tɛ dutigi faga ka bɔ so falen na denmisɛnnin na muso 3 sigilen so kɔnɔ u bɛɛ jigi dalen don cɛ kelen ka ala ta kɔfɛ ne siranna ni waati sera foyi ti fara kan foyi ti bɔ a la maa t'a dontɔ ye maa t'a bɔtɔ ye n k'o de ye siran aw ma siran wa a ye siran ni saya b'i ɲɛ dɔrɔn i ni siran ka fo ka t'i sa i man k'i janto ala ɲɛ a ye siran hinɛ masa ɲɛ a ye siran yafa masa ɲɛ nka a ye siran ɲangata gɛlɛ masa fana ɲɛ janɛmɛ a y'a dilan san 3000 ka dimi bɔ so de don ne badenw ko n'ale ye melekɛl mawutu bila ka n'i nɔfɛ k'ali n'o y'a sɔrɔ i bɛ datigɛ dala la san 10 i ni minɛ ka taa n'i ye n kabakoyara dɛ n ye melekɛnin dɔ janaza kɛ bamakɔ n ti mɔgɔ tɔgɔ fɔ ne tilala janaza la yɔrɔ min muso in kɔni tun bɛna taa dubayi de a bɛna taa sanusan de la a ka passeport b'a kun kɔrɔ yanni dugu ka jɛ melekɛl mawutu y'a ka da kun bɔ maa min ye n wele k'a ni banbaatɔ tɛ kuma ne tɛ se k'a kɔnte n'i y'a kɔnte dɔrɔn n bɛ nkalon tigɛ ne y'a janaza kɛ janaza bannen ne nana sufɛ ne banana depuis kɛnɛ kan wajulu fariɲara maaw jatigɛra ni n ko n bɛ bɔ malimatu hakɛ to dɛ malimatu ne bɛ nin ko kɛ cogo di malimatu bɛɛ kumana ne fɛ ka dɛsɛ ne ni banbaatɔ tɛ kuma dɛ ne selen so kelen wa minnu n'a tɛ kuma o fariɲara ka taa su lajɛ jatigɛ juguyara ni meleke bɛ hinɛ wallahi a b'a fɔ muso a bɛ sin kɛ dusukun ye wuli ka yafa ɲini sigiɲɔgɔn fɛ n bɛ nin nin tigɛ nka a tɛ suda o de ye n kabakoya an ma siran ɲɛ yɔrɔ ye a tɛ suda i la a tɛ f'i ye waati ko kuma t'a la ka don i bɛ bali de k'i bɛ wuli dɔrɔn i ɲɛ bɛ d'a kan n'i k'i bɛ boli dɔrɔn a b'i sen cɛ ka b'i kɔrɔ k'i firi da ka kuma dɔn an ma ye dɔw jalen dɔrɔn u bɛ firiw da kan i b'u bɔ u da kan dɔrɔn u b'a sɔrɔ u sara tuma dɔ i dalen dilan kan e bɛ tuma dɔ i bɛ dɔw sɔrɔ dilan kan su fɛ i bɛ n'u salen sɔrɔ dugu ma i bɛ wuli k'i bɛ boli i bɛ se dayanfan na dɔrɔn i sen cɛ ka b'i kɔrɔ fɛn tɛ fara kan fɛn tɛ bɔ a la a b'i ni minɛ k'i to datigɛdala la a bɛ se k'i ni minɛ k'i to moriso la a b'i ni minɛ k'i ka so falen to mori baara la hey yanni saya don ka ca yanni nimisa don ka na a ye tubi an ka segin ala ma i bolo k'a labɔ joona yanni dɛsɛ don ka na yanni bolo wɛrɛ ka n'a labɔ i kɔfɛ i malonnen masaba tilala k'i jɔn ma قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تودون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سامولو تيجي نيوفو نسرانا الله نبدو أي سران صح ساني فوي تكلين أي سران كبرو كنا ماني أي سران سيدارا كلياني أي سران بلانسي توياني mali muso ka balansi fale masugo la a fale hasidiya la
aw ma ye kile kono 24 heures kesu ngani nani kilo adamaden kelen ka kesu kelen sigilen do a kesu ngani nani ni mali muso ta daila fale do hasidia ni korofoli ni muri bagala a fale do galona a fale do wali hakela jumu wada to doni ba do ko al mubarak koni manyi kombe ma korofo kombe fani mba korofo koni nga hera taraka do ma ko kutugo ben fe doni on dabe joli la nga sira do hala ta do atemeto na to fo do ya so ya ka finita ka blajila abika kesu kono la hare beta ka sada ko de to kiyama keneka kibe arando ye akuro be ko so ni ko ya no ka araida so akunga janwe abe joli ndo ka le ka hake ka bi wolo la ibali ku ya domi ye ma ko fo la hara bebe ta jo arana ka boloti Wanti mabulo ka masara, saluti mabulo ka masara, finiti mabulo ka di. Tembe to a jie kono ya no. Ibi na ka misara, ye nyuma ke jie kono de bena takadi mugoma. Koni aranto to adoye ka nyuma mbana sisa ala ba fo meleke wiye. Ayu ka juguma mine sa ku dama aka so ka karate ba bi wulu bladu adala. Aka tana ijane me kono. Hekma. Hesla na muso anga san na doni. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تغادون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون كو كامك أقول نبال مكاني أكمك أقول كونو سادينيو فانكولو بندمي كولو دمي كالهارا أي موتو تكايلا كايورمي أي أقول لا تعملك سوي سوغني دكتور صلى ameka bolanya ka boli ki kunda gabre ture ka jole me ki kono ne ma dugu ye ji kono ko melekel mawti te dugu mina yo ya no dugu ku yera ne ra ku me tayo boy ngawti wallahi ni dugu ku be ko sa ya ku te hani ne ku me shi be bra ma nyera ku me ngawti ni ta chi yo yo abi ki ku be ni boli la ka boli ibe ta so ye no me kuma adama dema an ba fo de ko tasa ko min bi ko kabe kuila ala ko de ko tanye fe kabe ki kono ni bola ka do ka 3 place ka kida kibi ni reposer ba ko alhamdulillah ya ke ro mai tuma mi climatiser be ki fifa tuma mi ini terme so ikele do ka illimité ta be ka mo so go nyimi foto be gelan so ene glan daka murduna bele du ngoro ka kelen so yele ma ko fo kama wali kuma kama e ma kelen so yele zipu kama e ma kelen so yele astaghfirullah fo kama e ma kelen so yele la ilaha illallah fo kama fo wali so ko mele ke ba joki la je na fa ya la ko ni wonna goy kawma dale ko me ko ban sisa abaka ba dale alaku ko wa tumami sai na ni ko tegema tumami sai na ni ta chau tumami anana bali dai masinai mo ne da bali be bansla me wala ko e ka dun kera chunka e awo chedo nga ma bali la de ala ya fo de ko ma te to ko ka mi metoi ne ko ni iba ni mo ta hôpital la na fa cancer bala kerdimi bala ibo tige kashila abe balmo wele abe sinju wele fo ro ke eyon me ka sa ko ka chuko disisa aya ka dumini ko chatemine de aywa aka waru da ma sapma to manja sapma to manja eta du ambal make bana mbala bana ba to tuli sara ka kena ba to ane janaza ke ba makoya kene ba to mi kusigle do ka bana ba to la do ne ale de sara anta ale de janaza ke bana ba to dale me sokono ala yenne condamné aye condamné wallahi danaye ikawulinaye ala ka ko kibe mumini do ko na ye fajiri seli kisini ne mabama ko seli fana kabe hani ko ta ne soy ni hakli be sala be ke hasidi ni hakli be sala be ke danga demba jabilay ni hakli be sala be ke moritando nay ni hakli be sala ibe smegele ni hakli be sala wallahi on be popola jina an be ni lo sala ko no to wallahi te ka sala je ka maliya muso la jambe mina ni hakli be sala ti ma ko
Quand tu m'as dit ça, il n'a mis pour les. Qui t'a été? Quand elle a benati la donia, quand claqué ça, il est fait une tête de boni bangela. Allez, massa. Togo dombaga ni kene kan dombaga. Quand elle benati ça, avec les cordes, on me poli mina diana. On me hasidi à tout mina dia kono. On me palomba tia mina dia kono. On me mori bara mina dia kono. On me lamolon blanc mina ka wali chon fitne. On kumba podi ba mumina. On kumba sinji tia mina. Ala mina tasage. Eh. Amena ça, ok, attention. Attention. Aya clé de toi, bon, tu as messé. Voilà quoi des jets tout le monde a fouada. Kama khalaqnakum awwala marra. Wa taraktum wa nakum wa n'est pas le mot. N'est pas tout. Ça y est, mais quoi? Ils sont là, ils sont. Kana dukoloka kini foi mana ne bade muso jamani kafa kun e ko foneta disi ko shiku ibi na domi maude nyalima ki bademe ala ta ko fe ikase kana dukoloka ki ba juti ki ko ki je ki bla fini bolo na ki didoma o de ashigi ma ki balo kanyena maya no yima ala ta ko fe kani bina sedale ala ma domi femi to abadwa ko nguni kasangi. Ah, Malien ka fini ko. Malien ka fadenya ni ya bo fini nyuma na iska to tide. Iwa so ni musomseni durube dukon. Musomseni tambe dukon. Uya ka pma. Mbe di so ntu akona sa te vaccine do juta kuten. Wa kele ni ke meduru e muso ayo ya to ni jikingo. Na wa kele ni ke meduru vaccine do juta. Dongo na be tan na so na be binana ni sa. Abeto kala iraka kuma ko athlète conforme de kan ka sauter de comme na ta mouse tu bono o fana malodo no yiko ka bawula da kele ta so kele déclarer à tout kono ko marché te ko fait ne ta do chimbe maliena ne ko est-ce qu'on banda kundo wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tabi na so ko on be fade yani parli ni kieti amina ni ala mi anda kama kanda ala yanda kanda bato ma ko fini nyuma ya haramu yede ala ko ya ko kibina sedale ala domi ala ma domi ko ko ni kasange batin shi bode utora est la même so ne ma fo parli haramu ya maliam so ta da batemena maliam so be sa wallahi ka aso arbor fale complet kemena agbaze richi de kachana mo richi agode daga bana de kachana simple kaso jumi mala dakse ko kote kaso akasini mai akasumai ame se fini bakala inde lade ame se fini basaina ande sarakati bonye do ame se nyanyini ne la maka sa sonchi de nkadi nche de adona tande abuata yo amalien fona hasidi ko de hanini mau kadini irdo kwa sir do mu buta tigela mate mi fe tekele kundo chitaula ngo de ka ambla jia ko kelela ka so be na sini domi ala klara ka fo woye chief de penini ka to e be ni kodo abela ni sanu nyini abeba nyende fawe ni sanu so ni ala ti bulu sanu hadi ka tabla kubel kono wulu ka ni 10 millions bi kuni ala ti bulu mu bi bulu ni kiri cheka baramsoy ni ala ti bolo mumbi bolo ni ko sanu sabe na uta ka boka sanu to sokono ni ko dew sabe na fa ka bo nyona ni masaki dento itebe sakito ni ki che ye dabali juko ke che min kama wallahi abiti bla ka bu kono ko hey ko tanya ko mbi ko abe to ba kuma kai ka ba ko kelem bla kana ko muso ku lobe duma
Abi kulo ko tandoro ka gaba ku shora kono ki tabe broma ki tombe broma ini kasange ni ko mugu if meka muso to nya la boni fini mi de a fini de la bana kasange ma do ro kele bo ro kele ala fini mi nyonte dernier kiri na ko trichi ko de do ayara e ka nyonyere tarsa ki ka fini dernier kiri ki la tarsa ka boy to yi ka tam so ro lande ki che to se ba ka sonde ko bebe chibi yo tabi ala maliam soda ama yo nya ma nguma na fojuma kuntum khayra ummatin ukhrijat an-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah obo maliam fojuma bi ni muno e fonctionnaire no be barayo la ni kono bo otigi ka du kono domi comment na mso be ani barayo bebe uniform ke ku bina karsa sonchi ni ya sonchi mere ka obi sonchi ka bu ko asina kanimi Atakbir. Allahu Akbar. ala ko kuni ji fini be fa nyo kan tabe na laba kasangela ate do gomina ate passé wa kile ni keme fla o ya cha ya lembai ai sara ka bo finu na ya na ko sade no to ni sara do ma chrétien Ibina taka eto, ibina taka sanuto, ibina taka icheto, ibina taka dento, ibina taka nafuloto, ibina taka jena kono fento, ye bara mi kesan ala bina tingi wode la. Kabine sigira muso ka janaza kene kan. Completante unido aya kala kele madu akono odo nye fini ko haramu ka bladine kolo kono ka datu. Wallahi ni ya rishi mu wala be kenye ko ka sangedi. Nene bazeri chie mugola avec kasanye de nyako ayi ni la mamita complète kabiti ni masunya be fini chine demude adoni ko kan shiraka fini wusu mami foka bibuje amasno melekel mautu ko ka kelente duka salona katilabe kashonido kanyeshido katorsadi kaku kanayomi kabe shindi tema ko yani akasi kina ma ko den kata parli ko civilisation tien ay shindo denda melekel motu ya ni tike kashinto denda na me muso ngode atone ko ngate hine ani hine mada nekanu bagabado ko me asigi ko muso ka soti gele ko sola muso be kono de la uniforme kala ka ba ka sigilento ado ana chebe baula ubo kono ko bawo e de la ka shika ka do denda yo mi melekel mautu na no fana nimbo nyemi ka jananza ko wi sisa mune de ake ba ko ngak ngala ka Dubai uniforme mu kumba bolo mo ta da do kono kele ma ke folo muso ne ma ko mo ko na fini kala de ne ma fo haramu do de ayi ne ma fo haramu do nganga chuka sumaya yeli tombe na dukolo ebe na meleke kasangela siriko saba ani kango meleke ame fo siriko saba no ba siriko saba tede ado be siri ro wo boy ka bon ka se degere na be siri ka so degere dem hani sisa ne ba de ndoni ba na fakile bakile aka boni ne hie saba aka janine na wuri la mo be bushinina siri mbala ka chani siri ro wo ka so ka kala ba kangola la futa si ko banga ko bunya ni janya fe mo ni sheta no me melekele mautu ni macha kuntele baba de ndoni ta aka fu aka jafale ndo amina nga sheta te melekele ni macha ala kansala ala ni ambe seli ambe segansi yola wa akhiru da'wana alhamdulillah.